Dera la chuma mukatulana bale. Muli bwanji kwina kulikonse komwe muli? Yakwananso nthawi ija timakupatsirani programu ya Katsukuluza pano pa kanema wa Rainbow. Dzina langa ndi Obre Kusakala, ndili ndi mzanga apa. Ine ndi Jona Pankuku. Lero ndi Lachiwiri pa 5 July 2022, masiku ndithu kuthera kuchitseko. Tili mwezi wa number 7. Already. Pompano ndi December. Already, and we'll be talking of 2023 mwazisomo za Ambuye, ngati tikhale moyo kalikonse tikaona. Ndikupemphererani, ena atakhala asafikeko, koma inu mufikeko. Ndipempherera. Ine? Inu mufikeko. Amene asafikewo achita ndani amene? Tinene pa break. No, koma zikhala bwino tonsefe Ambuye atatisunga ndi moyo, kuti chilichonse chikamachitika tichione limodzi. Tikuthokozeni kwambiri kuti nthawi zonse mumakhala pamenepo, pereka maganizo anu, kuonera, kusinkhasinkha, kupsya mtima, nthawi zinanso kusekerera kwambiri, nthawi zinanso kudziguguda pachifuwa, kodi ndinalakwanji kapena ndinabadwira dziko lolakwika? Ayi ndithu, sitinabadwire mdziko lolakwika. Dziko lathu labwino ili zedi, dziko lomwe ambiri amalisirira atakhalako. Chabe kuti nthawi zina mukakhala ndi mautsogoleri amene zochitika zake zimakhala ngati zosaganizira anthu, dziko limapweteka. Mukakhala kuti makamaka kutsogolo mwayika anthu amene amakhala ngati kuti akukhala mu planet ina kosiyana ndi kumene mukhala inu, ndi anthu amadzapanga no regret kuti bole ndikanabadwira ku South Africa. Mukalemba maparastatal, makadeti kukhala pa mipando ikuluikulu, amene ndi amene amapondereza kwambiri ufulu wa anthu amene akugwira ntchito, kupondereza zomwe zikuyenera kumakhala zinthu, kukhalira kuti magetsiwo adziyaka tsiku ndi tsiku, sizimatheka. Pamakhala wina amene amakhala kuti wakhalira pamene paja, ali ndi mphamvu zochokera kulikulu. Tikayika maudindo oyenera kukhala qualified technocrats, mosatengera kuti makaka awo ngotani, tikayika pamene paja amadziwa on the need to service or to save the nation. Kwa basi. Mukayika kadeti, amakhala ndi zomayang'ana kuti kuchipani kumene ndachokera kuja akuti chani, tiwasangalatse akufuna motani. chani. Ndi kumakhalano tiziganizo topepera, kumakhalano kuombera manja pa zinthu zoduka mitu. So that's what happens. Mpaka kufika pa saizi yopangitsa anthu ena umapanga suffer mzipatala, kusowa mankhwala, mpaka kupangitsa anthu ena kuluza ntchito zawo, anthu ochuluka zedi, chifukwa cha khalidwe limeneli. Amangokanena kuti, "Ah, akusakala ajatu akhala ngati kuti akumapanga za chipani china chake." Zandale zazizi, zandale basi. Zopanda mchere, zopanda umboni. Chimunthu chikulukulu chikadeti, zokamba zake zozizira. So dziko lili lathu, amene amalononga ndi anthu ochepa. Ndi anthu ochepa. Amene adapatsidwa mpata kukhala m'mipando yosiyanasiyana. Tiwathokoze kwambiri acheya aku PPDA, amenewa ndi Asuzi Banda, kuti adaona kuti nkwabwino pamene adali pa suspension yawo angozisiyiratu zinthuzi. Tinene osakhalira suspension yake, muzitchula bwinobwinoto suspension kuti kapena kuntchitoko no. Asus Banda ndi amene anali a John Sus Banda, ndi amene anali board chair wa ku Public Procurement and Disposal of Assets Authority, PPDA mwachula ichi. Awa ndi amodzi mwa akuluakulu amene adatchulidwa kuti akuganiziridwa pa nkhani yokhudzana ndi zakatangale. Akuganiziridwa ndi a Zuneth Sattar. President Dr Lazarus Chakwera adawayimitsanso masiku angapo apitawo, mmene amachotsa mphamvu zina kwa Chilima zomatuma, mmene amayimitsa Priska Pondangaga, mmene amapanga fire the former Inspector General of Police Dr George Kainja, awanso adayimitsa nawo. So angoganiza kuti angosuntha, sadafotokoze malingana ndi the paper kunena kuti kodi nchifukwa chani. Asunthapo, koma munayamba nkwayamikira, eh? Nchamuna chomwetu ichi. Yes. Fakuli anthu amakakamira kwambiri zinthu, kakamira kaka. Iwe ukukakamira chani? This is a very good development. Achita bwino kusuntha. Ndidawamva Achilima nthawi ina akuti munthu wamkulu akakakamira mpando ndikuti wata. Amakawayibisirapo iso masuka soti mahistory osaka. Kukakamira kwambiri akulu. Just pave way, apange ma investigations awo. Ngati muli oyera, ngati sikunadetsedwe, ngati sikunaole, you will definitely come back. Yeah, I think Zotheka. it's a good development. Zotheka. It's a good Sizimafunika kukakamira zinthu, zimafunika ustatesmanship, yes. Ndetu wathokoze kwa basi ya John Sus Banda pochita kuthekera kotero. Imeneyi inangodutsiramo. Inangodutsiramo. Nkhani ya lero ndi imene tidayipanga introduce dzulo. Kuli mapulani uko ku Nyumba ya Malamulo, kuboma, through the Ministry of Lands. Kumeneku kuli nkhani yomwe siyachilendo kwa ena mwa ife. Chifukwa idanenedwaponso mbuyomu. Ndikukumbukira programu ina yake ya mu Juni mu 2020 ya Ndale pa Malawi, idakambaponso nkhani imeneyi. Kumeneko akufuna magaisi akufuna agwiritse ntchito ndalama zokwana 60 billion. I will name the figure again. 60 billion Malawi kwacha kumangira nyumba za aphungu okwana 193 dziko muno. Nyumbazi zimangidwe m'madera mmene umachokera aphungumo, kuma constituency. Christopher Banda, chimenecho usachichotse mwamsanga. Imene mukuoneka zina za yellowzo ndi bullet number 5. Tifuna tiyiwerenge, usayichotse mwamsanga. The project will construct houses and offices for parliamentarians in all the 193 constituencies. The houses will be occupied by the incumbent member of parliament at the respective constituencies. Mwina ukhoza kusuntha kwamalizirako aone figureyo. Ena mwina kumati iya, mwina mukamba sa 6 billion, ayi. Chakumanja, chakumanja. Chakumanja kwenikweniko ukhoza kutionetsanso kumene ku bullet imeneyo, kumanja kwake kwenikweniko kukuoneka ndithu figure imene yatchulidwa. Ndimafuna ikamabwera imeneyo. Izizi malingana ndi paper limene alemba Nation. Oho, mafuna muone figure ija. Pamenepo. Ndi imeneyo, that's 60 billion kwacha. Yes, mandanda amene ali ukoko ku mandandawo akukwana 9, ndetu ndiwo pa 6 yo akukwana 10, 60 billion imene. Now ndinawamva anduna munene sanabwere kumene kuti ufuna ndingochipanga link kuti a Nation newspaper apanga base story yawo on what? Izizi akuziona anthuzi zili mu Public Sector Investment Program. Imene ndi a budgetary document imene imafotokoza all the planned developmental projects. So ndifuna naona anduna analemba pa Facebook, "No, Ministry of Lands ilibe maplani awawa." Ife tukamba za this is a budget document. So choyambirira mafuna tipange base our departure yathu, tichokereka pamenepo ponena kuti document ndimeneyo. Anduna atokhala kuti akuti alibe maplani, but kundunako chiliko. Ichichi chiliko kupala mu budget, eh? Yes, and so ndimanene kuti mwina chisaidi kukhanga kuti nchachilendo leroli. There was a speech imene President Chakwera adanena mu parliament and there was this mention. Issue ina abweretsa controversy yochuluka kuti mpaka namudzikamangira ma MP nyumba, ma MP zona. Well, Jonah, someone from Parliament, a friend, was arguing kunena kuti komatu this is a very good initiative chifukwa chokuti ma MP aja pa allowance yawo pamakhalanso ndalama ya accommodation, nde amafuna kuti achotse imene ija, amangire nyumba kuti ndalama imene ija asamalandire. But let's look at the priorities, because that was my argument imene ndimalankhula ndi mzangayo. Mafuna Kunena zoti, No. Let's look at the priorities amene tili nawo ngati dziko linolo." Obre, usanapite kwa nzakoyo, usanamalizitse. Nyumba imodzi iti ipange cost around 311 million kwacha, nyumba imodzi. Around 311 million kwacha. We multiply that by 193, goes to 60 billion, okay. So according to Nation newspaper, figure ya 311 million kwacha, it's five times more than the cost of a modern three bedroomed self-contained townhouse. On average would cost about 60 million. No, can you go back, read the statement again? Ndingowerenga. At the amount ya 60 billion kwacha, at that amount, it means each house will cost taxpayers around 311 million kwacha, which is five times more than the cost of a modern three bedroom self-contained townhouse, which could cost on average 60 million kwacha in Lilongwe. Awatu safuna za modern. Pamene mafuna kubwera aphungu athu kumalawi kuno, za modern idzi iyayi, amafuna state of the art. Ndera afuna nyumba mbambande kuti ikhale ku constituency ko. Komano let's look at this: ndi aphungu angati kumalawi kuno amene amakhala ku constituency kwawo? Pamenepo amene amakhala kuti amwavotera ndi akhala ku kwawo ndangati? Ndi anthu ochepa. Number one. Number two, let's go back to the issue of the priorities amene tili nawo ngati dziko. Kodi pakadali pano chomwe tikuyenera kumanga chofunikira kapena zofunikira kwambiri ndi ziti, tisanafike kumaganiza za aphungu amene already sitting allowance yawo, oh John, siyamasewera? Akamakayamba ntchito kuti akukayamba kuti angowasankhidwa kupita kumene kuja, kumakhala loan ndi kale wapatsa. Kodi ndi 50 million or so? Nde ndikuuze, ndi 50 million. As we are talking, ndalama imene amayenera kuti ndiyachitukuko cha kumidzi, koma timazoti ambiri amatcholera m'matumba, CDF, inafika, inachoka pa 40 million, inafika pa 100 million kwacha. Now malodza ano amene ndikuona kuti ndi malodza kapena kuti uwutha kaundufiti, check how anthu akhungu la chialubino, they are struggling for nyumba zabwinobwino for their security. Don't even go ku nyumba. Don't. Mafuta omwe odzola. Lotion. Let's just go there. Mafuta omwe odzola. Guys. Let's go to public schools, primary schools. Amwene, zomvetsa chisoni lero umene kukuzizirira mulerolo, and chomvetsa chisoni kwambiri, ana athu aku primary mpaka pano, Jona, amboma amavalabe kabudula mu June. Ndikukhalano pafumbi. Kukakhala pansi pamwala. Ndi ma showers akayamba, klasi yathera pati? Pomwepa werukani. Kapena kasangiraneni ndi anzanu amu A ndi mu B, ndiye kuti mukakhala chigulu mene muja azikangoyimba nyimbo. No lessons, no classes. And we have the guts to say we want to use 60 billion kwacha kumangira nyumba And somebody amanena kuti, ah no, khangati kuti mwina sichoka yakuno pa ma investor, kutokha ma investor, that even pomuza investor yo munamuza kuti ma priorities athu nchani? Did you tell them? Ndalama even zomwe timabwereka, zinthu zomwe timagwiritsira ntchito zimakhala zinthu zomvetsa chisoni kwambiri mdziko muno. Mukamabwereka tu pa dzina lokumatchula kuti Malawi. Amene ndikufuna tsiku lomwe aphungu adzati tikubwereka 2 billion. Why? Tifuna tionjezere mabedi ndi mawodi ku Queens. Tifuna tionetsetse kuti pasakhale gap pa nkhani yokhudzana ndi mankhwala. Mankhwala ena aliwonse ofunikira kwambiri, including even ndi ma dialysis machine, adzitani? Azipezeka. Tikufuna tibwereke ndalama, skulu ina iliyonse tiwonjezere mabloko, pasapezeke mwana ophunzira panja, panja. Pasapezeke mwana okhala pansi pamwala. On that day inu ndi ine tizapatsa anthu awa a standing ovation kunena kuti uwu ndakuganiza kwa aphungu. We are doing this, Jonah, pa nthawi imene tikukamba zoti tifunika ma mega farms. Look at this. I was talking to one of the experts in agricultural fields, ndanuyu Felix Jumbe. Ndamati, "Obre, 60 billion kwacha can build 7500 hectares to be under irrigation." Okay. 7500 hectares ulimi wachani? Wanthirira. Ndeti tikhoza kugula mashini aja ndikulembanso ntchito 1300 households to 5 hectare set of irrigation, and in this course. Improving exports and tax base. Have you seen what is happening in our country? Forex timadandaula nthawi zonse kulibe. Why? Katundu wambiri mdziko muno, katundu wambiri 80 or 90% ndiobwera. Sitipanga tokha zinthu, okay? Zambiri timayitanitsa, angakhale ma toothpick omwewa timayitanitsa, angakhale zochotsera chibati chanu kukhutu. Timene tija. Dzikonga, ma cotton buds. Zochita kubwera. Timayitanitsa mdziko muno. Pafupifupi china chilichonse timayitanitsa mdziko muno. Kodi bwanji ndalama imeneyo tipange invest? Tikapanga invest, tizitha kutumiza soya uja wochuluka, tizitha kutumiza chimanga chija chochuluka. Have you seen what has happened this year? Chimanga kulibe, anthu ambiri akuoneka kuti avutike ndi njala, chakwera kale, koma ena amafuna abe tigulitse chimanga kunja. Mugulitsa bwanji mulibe? Leadership. Guys. Leadership imeneyoyo. Iwe ugulitsa bwanji wesuti ulibe pamene ukuifuna suti ena yomweyo? Akakanena kuti kodi inu mangolankhula ngati munakhala pamene popo mungakwanitse bwanji? Tati zinazi za straightforward. These are Very straightforward things. straightforward. You don't need to be a scientist to know kunena kuti chiganizo ichi nchopepera. You don't. You don't. Okay, you don't. Wakufunsa mwana wa sukulu waku primary akuza kuti yayi. No, izi nzopanda nzeru. I think tipange chonchi. Exactly. So munamvapo nyimbo ya nthata zanjala? Munamvapo ya ndani? Eva. Eva Smerica, kuti nthawi zambiri anthu andale amati akakhala amanguyang'ana kuti kodi tidyera patipo. Tsiku limene lolo, chaka chimene chocho. Tidyera Zaka pati. zimene zozo ali mu mphamvuzo. Yes, tidyera pati. And this has been the trend kuchokera mbuyo mosemu. Anthu andale amati akafika, they try to bring in some petty projects atulutsepo ndalama, period. Malawi okomera tonse kwa ine akhala wabwino poitenga 60 billion imeneyi ndikupanga spread across. Tigawe bwanji? Tiyerekeze 20 20 20, okay? Southern region, central region 20, northern region 20 20. Tipange chani ndi ndalama imeneyi? Timange sukulu, tipangeze chipatala, tiwonjezere chani? Not necessarily Ah, no. Kupititsa ndalama zimenezi nkukapanga build nyumba za ma MP, anthu okuti ma allowance awo okha, ndalama zawo zokha zimene amalandira, amatha kukwanitsa kumanga nyumba. Amatha kukwanitsa kumanga nyumba. Kodi mukuti kodi dziko la Malawi sila amphawiso, ndikuti ndilaolemera okhaokha? And before we even do that, nyumba za polisi unazona? And you have got Nyumba za anzathu aku military unazona? Mwina for lack of a better word, mutchulabe kuti ndi nyumba. You still have the energy. Zisakasa. You still have the energy kumatchula kuti ndi nyumba. Ziphakasa adamanga kalekale kama. We know there is a project now akuti kuli 10,000 houses zoti zimangidwe. Out of 10,000, zamangidwa ndi zingati as of today? So unati uone nyumba za polisi zija, za asilikali, tikukamba apa ma needs anzipatala, zinthu izi zimene ngati boma limene kuti zitsogoza patsogolo bwinobwino. Koma no, kulemba ndithu, no, 60 billion kwacha, billion kwacha, not 60,000, 60 billion kwacha, timangire nyumba aphungu. Dola imeneyi sitingapange invest mu china chake chomwe chidzitipangira ndalama? And kenako tikamapanga ndalama zatidziona kuti ndalama imene tatulutsayi tipanga nayo chani kuti ithandizire even welfare ama parliamentarians. So, but we can't be doing these things now. Ukumbukira nthawi yake tinkanena kuti mutha kukhala kuti muli ndi maplani abwino. Of course this is not a good plan, iye. Komano even nthawi imene mutchulira zinthuzo, osakhala kuti mupanga implement that time, even kungotchula kumakhala kuti ukuoneka kuti mulibe nzeru, simuganiza. Mukumbukira tinkadzudzula pano kuti akamba zonena kuti akuti kuli Orton Chirwa chani? Chiriza. Chani, 4 billion. Nkhani yake mutati muone pamakhala ndale, literally it's ndale. Ndinaonapo ineyo chi Independence Arch ku Blantyre kuja mbuyomo, 60 million kwacha ili ndalama kwabiri. Akuti tikuchikonzanso. In my thoughts ndimati akuchigumula, ndiye amangano cha nyuwani, cha modern, chokongola, chachikhala ndi ma lights, kachikhala bwanji, I don't know. Ndinadzaona zoti no, it was just renovation. 60 million kulowa pamene pachapo, renovation yachabe yachi Independence Arch. I mean, what? Tikusuta wa mtundu wanji? Kanundu wake amene anthu I know some guys amene amati Amaganiza bwino. Eh, man. Usi kanundu. Hedaro, hedaro ba imakhala brains ba uyuyu chingambwe chake cha mtundu wachi chimene Zije zimakhala zolima kumunda, zina zake makutsotsola zimene zija. Za mapapaya. Chifukwa pali zina zimapatsa munthu brains kuti apatu ndiye pakuganizidwa, apa wadya chabwinobwino. On a serious note, Malawians are saying no to this we deserve better, we deserve better. They're saying no to this And tsiku lina to make sure kuti our leaders are pakhale the shame nkhope kwawo, tiajambule nyumba za polisi za fresh kuti taonani, taonani nyumba izizi. Nyumba zomvetsa chisoni kwambiri. Okay, and muyembekezo loti akapita kunsewu akagwira ntchito yabwino. No, tipita even pachipala tikajambule ana sukulu ali panja mulilongwe muno kuti basi ana inu mufuna mudzakhale ndani? Adotolo, atsogoleri anu, ma priorities anu si inuyoyi. Ukudziwa zoti kulilongwe konkuno kuli area mbali yawo kwakumati Airwing? Okay, do you know kuti there is a section mbali yakumene kumagetsi kulibe, sanafike as we are speaking mpaka pano, koma anthu akuwagulitsa, "Dzaguleni maploti, dzaguleni maploti," akumakagula kumeneko. Mtaunimu akugulitsa amwenye uko, "Pitani kumene kulibe magetsi, we don't care about you." That's what is being said here. Komatu tikanasintha kachitidwe ka zinthu zokuti Amalawi adziti akamaona munthu wandale adziti pakudutsa nthata ya njala apa, sizabwino. Izochititsa manyazi. Ndakwiya kwambiri. Kaye tipite ku break, tibweranso timalize, but we repeat. Iyayi. Iyi. Iyayi. Iyayi. Ayi. Ayi, mu budget kachotseni chimenecho. Ikani zina. Ndalamazo tipangire zinthu zina zofunikira. Ndikukambatu za boma limene mtsogoleri wake ndi Dr Lazarus Chakwera, a servant leader. Ichi chiayi. Imvani kuti Anthu akuti chayi. Ichichi ayi. We say no to the building of these houses at the cost of 60 billion No. Malawi kwacha. No. No. Let's go for a break. Balala atengesana mama. Ife kwathu ndikuonera. Pirana kuba ayamba kuulula mama. Imiduni muyaluke. Kilala chuma mukatula na bale. Ife sitikulelezani. Nyengo yozizira yafika. Akatswiri a za nyengo afotokoza kuti chaka chino kuzizira kwambiri kuposa zaka zam'mbuyomu, kutanthauza kuti matenda amene amadza ndi nyengo imeneyi atha kukhala ochuluka. Kupewa kuposa kuchiza. Maranatha Natural Healing Ministry. Musalole kuti mavuto ngati chibayo, mphumo, kubanika, zimfine zokakamira ndi ena otere akusowetseni mtendere pa nyengo imeneyi. Chulukitsani chitetezo cha mthupi mwanu ndi ma herbal supplement a Maranatha kuti mupewe mavuto odza ndi matenda amenewa. Ma herbal supplement a Maranatha amathandiza kuchulukitsa chitetezo cha mthupi, zomwe zimapangitsa thupi kukhala ndi kuthekera komenyana ndi matenda monga chibayo, mphumo, kubanika, zimfine zokakamira, BP, shuga, matenda a mtima, chiwindi ndi mapapo, kuotcha kwa miyendo komanso mapazi, ululu pokodza, likango komanso mitundu yambiri ya kansa. Musapsinjike chifukwa cha nyengo yozizira. Imbani foni lero pa 0888 381 131 kapena 0996 867 190. Maranatha Natural Healing Ministries, dziko la thanzi, mabanja a thanzi. Wakusina khutu ndi nasi nasi nasi. Balala atengesana mama. Ife kwathu ndikuonera. Pirana kuba ayamba kuulula mama. Imiduni muyaluke. Kilala chuma mukatula na bale. Ife sitikulelezani. Welcome back. Tikupepeseni kwambiri amene mukutionera kudzera pa tsamba lathu la mchezo la Facebook. Internet ikuvuta lero. Ikuvuta siku ofesi kwathu kwambiri. Mwina adzitiuza ma providers wakuti fiber wagwa, ena adula fiber ndi zina zotero. Zinthu zimene timenera kumazikhala nazo busy kwambiri. Ikuvuta ndithu. Matithokoza timudakali pamenepo mukuonerabe, ndipo maganizo anu tikuwaona. Timafunitsitsa lero tiwerengeko awiri, Angapo. atatu amaganizo amene mukupereka pano. Otherwise tipitirire ndi programu yathu. Lero tikukambirana nkhani yokhudza ganizo. Lofuna kumanga nyumba za aphungu 193 ma constituencies onse 193, ndipo ndalama zake ndizokwana 60 billion Malawi kwacha. Ndeti kuti ayi, sitikufuna. Mudziwanso tikubwera za nyumba za nduna, funamanganso nyumba za Lilongwe imenezo. Plan imeneyonso nayionanso. Mwina that one mwina tizayikamba tsiku lina, komano tikutsutsa kaye pano iye onena kuti iye ama MP tikuti ayi. Tikamati ayi, tikunena kuti chani? Ndi chitonzo kwa munthu Mmalawi ovutikitsitsa kwambiri kuti adzimva kuti ono phungu mudamvotera kunoko uta amene mudamvotera adathawa nakatchona mtawuni, ndakuti afuna amangire nyumba ya 311 million kwacha ndi ofesi kunoko. Phungu uja adakulonjezani kuti bridge imavutika nayo ana, maluza nayo ana apa akamapita ku sukulu amakokoloka nawo, sadakumangire nija amene uja. Boma akuti lufuna amangire nyumba kuno, state of the art a house. Abwana, it's a slap in the face of Malawi. Ndikwatukwana ndi phuzo ilili. Kumeneku ndikusaganizirana. Kusaganizirana. Imeneyi jona ndi chatakhala tikuyikamba mbuyomo kuti zimene zikuchitika mdziko muno, olemera dzingolemererabe, osauka mangosaukira, kumasaukirabe. Even access ku zinthu zofunikira kwambiri pa miyoyo yawo ya tsiku ndi tsiku, osauka kumangosaukirabe. Wapeza ndi mwana wamphawi wa nzeru zake bwinobwino, koma ukanika kukhala ndi mpata opita ku university. Why? Background ya school imene akuphunzira nthawi imeneyo, okay? Pamene mwana wa MP, mwana wa nduna ali kuti? Mwana uja ali ku England akuphunzira kumeneko. I saw some debate on this issue pena pake kunena kuti kodi why mwina boma la Malawi, ndi nanena sompo nawo izi zosatheka, kungopanga introduce policy yokuti kandi mwana wa nduna, wa MP, wa vice president, wa president, tonse public schools. Tizipitanso zipatala zofanana. I have some messages here, Jonah, before we go. Okay. Kisomo Gondwe, good morning to you. Akuti zozo ayi, nduna zili ndalama, nyumba amanga okha. Tamangani facility muchotse ma street kids in town imu, enawa alibe makolo. Ati ngati ndalama zaswa nazo zochita, lembani aphunzitsi omwe akuvutika m'Malawi muno. Ma MP wakulandira kale ndalama zochuluka, amanga okha nyumba. Amene onda Ande Durban. Sinzoti ndisane muyawodika imene Ande Durban. Nanga akazaluza ofesi yo, wina yazagwiritsa ntchito obwerayo? Yes, that's the plan. Amene wandiya Dixon wa Nthavi. Elufe Zingano, good morning to you. Akuti tidzagwetsa nyumba zimenezo Mikwiyo Madani. Isokonezo. Ane Mulumbe, good morning. Amene adayodza Malawi anatilakwira kwambiri, chonena ndilibe. Mauthenga ngambiri zedi, ngambiri zedi pamenepa, koma nkhani yake ndi imeneyi kuti for now, yeah, tiye tipange kaye zinthu zina. Ine ndikanakondetsetsa tikanapanga invest in companies, tipange invest in agriculture, tilembe ntchito anthu ambiri. Tili ndi anthu, timakamba nthawi zonse, tili ndi anthu amene aphunzira kubunda kuja, ma scientist abwino, akatakwe, komano vuto ntchito kulibe, amakagwira ntchito zosiyana Zosiyana. ndi zimene adakaphunzira. Upeza kuti tili ndi Green Belt Initiative yomwe ikuyenda kuthandizidwa kwambiri ndi akadaulo ngati amenewa, koma umapezeka zoti sizikutheka. Now chimene chimandigwetsano mphwayi ino kwambiri, nkhani ngati izi zikamatuluka, olo mayiko amene amatithandiza kama institutions achina IMF, World Bank, amakhala kumaona kuti kodi taona nino ku Malawi kuno Ma decisions amene apangawa ndi ma priorities awo taonani ino. Let me go through other messages here. Harry Shawa said, dziko lathu lino ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri. Anthu amene adapatsidwa udindo kuti atiyendetsere dzikoli amakhala anzeru asanapatsidwe udindo, koma akangopatsidwa udindo nzeru zonse zimawathera. Akutero maganizo awo. Frank Fradinho Fayet, mwadzuka bwanji? Kuti salary ya boma kumvetsa chisoni pomwe ena akuamangira nyumba. Zikomo kwambiri. Ayi, zikomo. A Kingsley Gamaleo Nkhwani, muli bwanji lero? Anthu awa ndi akuba kwambiri, anthu amene wawa. Lonex Kachamba, ma MPs amakhala mtawuni, samakhala constituency, akutero amene wa. Patrick Mphalumo, bravo Katsukuluza. Can they invest those funds to open 193 mega farms in those constituencies so that they can reduce employment? Kuganiza. Straightforward things. Kuganiza uku. Straightforward things. Tidzipita bwa, nthawi ilipo? Ayi, yatithera. Nthawi yatha. Kunena motsindika, kuchokera kuno ku program yakatsukuluza, komanso Amalawi pa message amene tawerenga, sindinamve wina apa akunena kuti iya, imeneyo ili bwino. Apa pa messages ambiri akunena kuti izizi ayi. Ndimalize motere: ndale zathu tikanapanga ndale zosiyana, ndikuti sikuti Amalawi akamaona munthu wandale adzinena kuti pakudutsapo nthaka ya njala apa imene ingofuna dzingoti yamwa. Aa, ndine Jona Pamkuku, mwakoma nonse. This is Aubrey Kusakala, Rainbow Television, Katsukuluza. The moment of truth is here. Tinene lero kunena kuti fulu ndi chule ngosiyana mphamvu, ngakhale kuti fulu amayenda pang'ono-pang'ono. Bye bye. Nambalala atengesana mama. Ife kwathu ndikuonera. Apirana kuba hayamba kuulula mama. Ichitani muyaluke. Kilala chuma mukatula na bale.